e re ha ke stebe ka ya haholo wena mamamedi ke re fela ke se ke na le moeti wa rona e le mme Mamahadi re wa maela ma Africa FM ya ntate ke a leboha ka hore ka moela ke boele ke re ke dumedisa babedi ba seyalemoya sa Maafrika. ke a leboha mme lebitso la ka nna ke ntate Nyakanyaka. Eya mme re o bitsa tjena mmehle re a tseba hore o ntso le bofifing ba monna wa hao e leng ntate Lesuwa. Tjhe re ka lakatsa hore pele re ya mane mo re tlo lakatsa hore re tlo etsa kopo mme hore re tle ke o re fe hantle jalo ka ile hore ha e sale lefu lena le ba teng re soka ba re fumana dintlha tse felletseng re ntse re di nka melomong ya batho mme ka rona re rate dintho di nka ho beng ba tsona empa pele re a mono nka kopa fela hore o go re fe hore ntate ho due o itse o bolokwa ka Moqebelo o re fe sebaka o re fe na ho tla etsahala nna ditebello ke difeng ho tloha hona jwale ha re bua ho fihleletse letsatsing leo e seng Moqebelo na ke Moqebelo kapa ke Sontaha ke ka Sontaha e leng ka letsatsi la bosupa mme tswela pele he o go re fe fela ke tla ke botsa tsena tse ding o go re fe mona fela hona ho tlo etsahalang dipakeng mo fihlelletse letsatsi leo ntate Kgopolo o tla bolokwa ka lesome ka la lesome le motso le mong kgweding yona ena o tla bolokelwa bere ya file a hae ka la supa kgweding yona e leng bekeng yona e ka letsatsi la bosupa ka letsatsi la bosupa a le tshebetso ya hae ya sebopotso a habo Masekeng o ka la bosupa ka la bosupa la kgwedi e leng ka letsatsi la boraro ya ntate ho tla ba le ditshebeletso tseno tsa sehopotso ya ntate di tlo etsetswa ho kae Thabana Matlanya serekeeng sa Masekeng ya ntate di tlo etsetswa kwana hobane jwale o tlo tla bolokelwa mona Maseru Berea hana e ne se le mohai wa Berea ne le mohai wa Berea jwale ditshebeletso tsa sehopotso sa hae di tla tshwarwa la boraro lona le ya ntate ka nako efe ka hora ya borobong hoseng tswela pele he mme wa ka ka Moqebelo e tla ba a latuwa ke lelapa la sebetsi mmoho le batho ba boithatelo bo botle hore ba lo molata seko sa hae e le hore bohle be bang ba ka lakatsa ho ba mono ba lebelletswe ba amohelehile ya ntate o latwa moshareng ofe ha o tlo latwa Sentebale hana se ho kae Sentebale lo latwa ka Morija Sentebale o Sentebale Morija ya ntate jwale e tla ba ditaba tsa letsatsi lena la botshelela jwale ebe o tla hae jwale ebe o tswa bolokwa ka letsatsi le hlahlamang tla bolokwa ka letsatsi le hlahlamang jwale ho lebelletswe hore batho ba ka itela lefung mo le mong a ka tla lefung empa sa tla tere diphahlo tsane tse sa kgethegeng sebeletswe mono go tla be re na le batho ba mmuso tla be re tatile mono re tla be re lebetswe ke ba mmuso ya ntate ha wa lebellwa dikobo ya ntate ke tsona ntho tse sa lebellwang tseno dikobo le haholo tse ka amahanang le sehlopha sa seakgi sa ntate Kgopolo ha di a hlahiswa ka nnete ya ke re jwale mola molaong ka seteng ya mmuso mola ehlileng ho thwe
ba seagi lekgotla la seagi le thibetswe le diaparo kapo le mmino e le gore ha o bona ka ditaba tseo tlhaloso ya maponesa gore ha go bona ka dintho tse re reng tsena ke tsa seagi e se le bothata kapo le makgotlano a thathamisitsweng moo ba go gona fela go gona ba itse fela ba se ga ba le batho ba tla ba apere dikobo le diphaso tseno tsa dikurupu tsa makgotlano a bona tsa makgotla a bone o tse ba kgethollang jwale ho feta moo ba itseng ke bo mang batho ba neng ba bua ditaba tse ke bone ke mapolesa a berea o ke mapolesa a berea lapeng mona ba boletse o tshwanetse gore batho ba sebetse le gona hantle tshwanetse ba kopa gore ba se ba shebe tlhalose gore tshwanetse go tio go sebe go aparuwa dintho tseno tse bua ka tsone tabeng tsa batho tsa o bina jwalo ba itseng le yona eo ba santsane ba nthile yona gore tshwanetse ba kopa gore go ska ba go letsa dipina tsa mmino wa famo ba koriana ba binang magele le bona go itse ba sebe ba bina magele ha ba apare dikobo ha ba apare diaparo tse ba kgethollang ha ba letse dipina tseno tsa famo ha ba bine magele empa mofu gore na le ka mopata le ka bua go tloa go seng go fitlhelela maitsebua ko itsile ka bothata ga moo fela dintho tse ntse re buang ka tsona ga di tlhokagale na ona le go ngape go ba go hlalositseng ba itlhaloseditse ditaba tseo tse faneng ka tsone jale ke tseo he wena momamedi wa Maafrika wa di utlwa ditaba tsena ke ditaba tseo di reng tseo lebelletsong gore di se ke be etsahala mono le tseo lebelletsong gore di etsahale tshebeletsong eno ya go feletsa ntate disuwa ke fehe na hona le ditaba tse ding tseo re ka ga di lebella na ha ga beke mo ho na le thapelo ho ntso tluwa matshedisong jwalo ho tsile go tla ba le thapelo ka labone matla tshebeletso ya thapelo ka labone le la bohlano ka dinako dife ne sabantsha ya ya ratlakela ya nako fela ke nagana ke di horeng ka mantsi ha batho ba se ba khutlile mesebetsing e lo re tla ba jwale ka letsatsi la botshelela leo ho tsala twa mofu lona ho tlo etsa jwang go tla ba le tshebeletso ya thapelo fela tsebelo yona e tla ba ntshiko tla ba siyo mofu o latwa ka nako mang moshareng o tswa ka nako mang se le na le nako ha go shebele nako ha le so be le nako ha ile teng o tla re bolella a tshukwe ka re tsena tsa pele kapa tsa ho ya mane kaofela di e ka re di hlakile na ukwe ka hona le ho nong o batla ho hlakisa ha ho metsotso e mehlano e tsheletse ka mora se tsheletse ka mora hora ina le shome ntse mametse mo Africa FM hohle mo mametseng o le hona teng wena momamedi yo mametse mo Africa FM ke phutsalatso e kgolo haholo ke tshepe tsholang tse di mashaleng tse manganga ya dikwenya ha re tle mona he mme wa ka mona mo re qetellang re se re jwale ntate kgopolo ke eo ke mofu o go re fe hore na ho etsa jwang tshela tsa dira tseba gore ne le la botshelela
bekeng o go re fe ditaba tsena hantle gona ho ile ho etsahala jwang ha ke tsebe ke tlo hlalosa jwang hobane jwale ebile nna ne ke le siko e no le siyo molaetsa o tholaetse hoseng okay ha re ke re ngwana nko mathele ka sekolong molaetsa o fihlile ka mang o fihlile ka mokgotsi a ntate motswalle wa hae ntate motswalle wa hae tjha re na mo bolela lebitso o fihlile a nka ngwana ka mona re ba mathele ka sekolong ngara tsela sekolong ba letsile go botsa ba ya koloi ba utlwa o thata motsitile moo nka ke sekolo se le metsi ba re ho etsaetse jwang ho thwe ntate kgopolo o na ntse a tsamaya le ntate le mmeng ntate enwa e mong o la go kopuwa go lo latuwa mohatsae kapo motho wa hae ha ke tsebe ke tla e hlalosa jwang ke tlile go bua ntho e jwalo ko ga ha o tsebe hantle gona go latuwa mohatsa kapo latuwa motjhaufa fela ho na le tabe eno e jwalo go latuwe motho ke monna eno a ntseng a tsamaya le ntate kgopolo mohatsa kapa motjhaufa wa ntate a ntse a tsamaya le ena yaba ka nnete go a tsamauwa ha o tshena ko koloi qetang ho ema motjhaufa go kena ka koloi kapa mohatsa yaba ke mo photeng ho thungwa yaba ke mo ntate kgopolo e leng a fellwa ke bophelo ba bone na ke batho ba bakae na ba setseng ba phela jwalo ka ha re utlwile ho thwe ho phetse batho ba babedi na ho jwalo ntate itse ne ba le four ba ne ba le bane ho tsamaile motho ena a neng a ilo lata mohatsa kapa motjhaufa ke yena a ntseng a phela le yena motho ena neng a ilo lata jwale bana ba latang bona ba feletsa jwale ba feletsa yane ke bona ba fihleng ba thungwa ba le babedi jwalo na ba bang ba ne ba na le maqeba a mabe ha o so utlwa jwale sepetlele bana ba le etsang ba isitswe tlhabollong fela ba ne ba sena letho ntate Disuwa o ne a na le maqeba a makae ntate kgopolo o na le leqeba la thipa ka mora tsebe ntate kgopolo o na le leqeba la thipa o na le leqeba la dithunya la tlhaloso ke ya hore o na le mefuta e mmedi ya maqeba e leng la thipa ka mora tsebe le la sethunya a sethunya ho thwe a makae ka palo ha ya o hlakelana a makae o utlwe ka ho thwe leqeba le bang le hlileng ke lona le mo qetileng ke la sethunya kapa la thipa le yona ha bana ne ho so ile batho yona ntho e sa ntlakelang hore na ebe ke la le mo le qetelletseng le nkile bophelo ba hae ebang thipa
Kgedi batho ba setseng ba phela na o ile ke wa kopana le bona ka nnete ha ke so kopane le bona ntse ha ba sa le ka hara naha. ka mehala teng Ntse le mehala ya bona e sa tholahala. ha e sa fumaneha tjhe o sa bolele mabitso a bona na ke batho ba utlwileng o ba tseba Ke ka nnete nna ha ke batho be ke ba tsebang. leeno wa monna ha wa utlwa o mo tseba leeno wa mosadi ha wa utlwa o mo tseba Ha ke batho be ke ba tsebang ka nnete. Hedi jwale enwa e mong na ke eo ya hlaloswang e le wa sebohodi wa mosadi Ya ntate ke yena o utlwile ka maqeba a ho yena ke a mofuta ofe ha ke tlo kgona ho a hlalosa hobane ke re le mong le mong o tla ba batla ho tseba ka wa hae hore na ho etsahalang. mana ha wa utlwa no so thaselo ne se le mona mo wena wa mehang teng Ya ntate. fela eno wa hao yena o utlwile hore maqeba ke a sethunya maqeba ke a le leng ke la thipa Ya ntate. koloi o itse e na le eng yona Koloi e na le masoba a dithunya. Ya ntate. o masobana mona a hlalosa ile a dithunya Ke tla tshola ntate wa a potapotile koloi a ho kae bonyane a ka ba makae yona ke senye ke belaela go yona tjhe o bile le monyetla wa ho e bona a mangata haholo ha ke a bala a mangata masoba a mona. Ntate a mangata. a ka lehlakoreng le feng la moqhubi kapo ka mahlakore kaofela Ke mahlakore kaofela. Ke lehlakore la moqhubi ke ka mora moqhubi ke ka letsohong le letshehadi la moqhubi le ka mora setulo sa teng ho na le masoba a teng ho bongata le ka morao wa teng le ka pele ya teng. tjhe bo fufu ha ba bua ba re e ka ntate kgopolo o fumana a wetse fatshe ho jwalo re di utlwa di tshwarelo mara neng ha o e utlwe ho thwe ka koloing o nenneng ho thwe ka koloi o ne a le kae mo ho dulang moqhubi kapo o na le sebakeng se seng e ka re tsela e ke boneng nna ha ke bona mati ke bone tsea e le ka thoko ho e le fatshe pela mo pela moqhubi ha ke tsebe na koloi e ne le kae hobane jwale koloi e ne se jwale madi wa bone ho kae fatshe ka nnete ha ona koloi ka tulong sa moqhubi ha ona mati ke fatshe ho kae fatshe ka ntle ho koloi o ile wa fihla mo eneng e le hona teng koloi mo ba thunyeditseng mo ketsahalo e etsahetseng teng o ile wa fihla jwale wa bona e le madi fela fatshe mo ka koloing teng ha ona letho ditulong tse ka morao ka koloing madi a teng ke a ka letsohong la le letshehadi la moqhubi mona mo dulang moeti fela a ka pele o ntso tshwere jalo fela se ke be wa kwala nna mamahadi ya mme ha re zo tswela pele he ngwaneso ha re a tseba ha ke a o botsa mme gore re na phupu yona e qala ka nako mang e tlo qala ka
ke tao ke tsante ke to etsetsang molaetsa tao tse ke etsetse molaetsa ha o so be le nako ka o itse ka la ka hora ya borobong ka hora ya borobong ya ntate aha ha le ebile ntabe nngwe ke a hopola jalo hore sebaka sena re ne re sa se hlalosa hantle sena se a qhekella tjena ha hore Berea Hills o bo e hlalosa hantle re ke re utlwisise okay ha o tla ga masego go feta ha foto o feta mo lelaleng mo ngotseng Majara Bridge ha re tlohelle enonong ya dikgwebo re nke fela hore re feta ka hara difate tsena tse ngata tsena tse ka nqena le ka nqena ha o hlaka ka foso ya ntate jwale ebe o so tla o kena mona mo e leng mothinya ebe ke mo e ka reng e ne le masimo moo mona mo e se le motsona o motjha o tlo kena mo mapolesa a ratang ho ema teng o difateng tsena tse seng di le ka hlakore le leng fela mona mo o hemang mapolesa ya ntate o kena le hona moo o kena ka right ka letsoho le letsohong ha o hlaha ka masego ya ntate e le ga o hlaha ka Berea ke ka letsoho le letshehadi le letshehadi ya ntate ebe tshebeletso ya ntate kgopolo ha e tlo tshwarelwa ha hae kapa lo tshwarela lebaleng la bolo o tla nyoloha straight lo ke e le hore ke motsona o no moo ya ntate ha o sokodise ha re tle he hore na ka morao ho moo a tshikutlwa e ka re tsena tsa moqebe tsena tsa letsatsi la Phupu e ka re di hlakile ha re kgutlele mane he mo re nentse re le hona teng hore na utlwa e ka re ke eng e ba mohlomong re sile moo e sa hlalosehang hantle e re ke o botse he hobane jwale hona le taba e ngata mona e buang mona o tla thwe mosadi wa kgopolo ke o santsa re ba mokene bashanyana o na le mosadi lentswe la mosadi le ntseng le bua ho marangrang mona o ile ka le utlwana o la le utlwa o ka reng ka lona e no ntse ga ba mokene bashanyana ke eng bothata e le hore ka bokgutshwanyana hore taba eno e ntseng e matha marangrang mono ntse thwe ke Mmamahadi mosadi wa ntate Disuwa ha se yona ha se wena o hlakile ka nnete o kae ausi Mahadi o kae empa ya o ska ya hole tjhe ke ne se ke re o tlo se ka tloha hobane ha re so qete le wena re ke re utlwe fela hona o na lla hampe o marangrang mona ausi Mahadi o bua le ntate Nyakanyaka Africa FM le ile themba la hao o jwang o ikutlwa jwang ngwana je na utlwa e ka re bophelo ba hao bo se bo batla bo tsitsitse o so amoetse ka poso o so utlwa e ka re go tla loka utlwa ho so le betere o feta maoba hana empa o so le dilemo di ngata ke na di se ile ka hodimo ho le 18 di kae se ke re ke tla ntshwarisa jwale
be o ntse re hlalosetsa mona e ka re ko wena ileng a bitswa ke maponesa hey ngwanana tloho ha o banna o la fumanang a fihla moo wa mo bona ha o banna eyo wa bona ho le jwang fela ne le pono e nyago sa o bona sefahleho fela o no lo tsebiswa o no te fela o lo netefatsa fela sefahleho gona e fela e le yena gerek go lokile he moretsana fa mme fono he ya mme gerek ngwana a bona ntho tse kgolo bana gele tjhe ha re ke re tswe ho tsena e kutlwe ka re tsena ka nete se re di hlalositse tsena tse bohloko tsena o go re fetse monate au ke re hlakole tsena tse bohloko tsena hai empa jwale e ka re o no binile yena motjhesi no ha ya ke ne ke sa re o bine ke ne ke re fela ke utlwa e hlileng o no o binile yena bophelong ba hae ke kgone le tshwane hore fela e tla ha kwa tsa ba motho a tang je tsa ga e pinye o tlo ikwele jwang o ile go no le mongwa wa batshetsi ba hae pineng o ga ntate na se yona ka ba tshoko e lokise mona ono le jwalo ba re ka ne ke ngwe le ngwe ha na ena hana fela o na tata tse kota le nnati e o tla botsa gore o ikwele jwang e ya ke nna tla e shapo ha ile tena ke tsa fela gona gatši ye mong ha tsamaya kwane mong a tsamaya kwana ga ona botsang ye mo le mong ko ka senotlolo sa hae a tla tlatile wetse gantle ba baletse sesepa maatsa wa ka a ke ge ge hlakola dintho tsena tse bohloko tsena jwale ha tsamaya bo meketeng mo a ilo bina o no o tsamaye le ena yo natefetse jwale ha motjhesi wa ntsa a e tsamane no ntsa e tsathi e le tsa loela wa hlwella jwale o kolo tintitsa pela hae mo ne ke sa tintetse hakalo fela ke tla tsamaya le yena motho a nna a etsa dintho tse nang le moradi ya hae mme ne ba tabe monate haholo kannete yona go le jalo e bontsa go supa ke mosadi ya ka yona ke ena mamahadi yo ka o thabile ha ke na ke tlameile a tsaya ka nete nna nkare ke lebohile mme wa ka re tla nne re qoqe ha o so fodile gona tjenana ka nete ehlileng ha o boemong ba go ka qoqa dintho tse ngata ka nete ha o so fodile re tla nne re qoqe le wena empa he jwalo ka nete ga leboha ha e le mona o fumanehile re ile ra sokola haholo ke o jwetse phutsela tsena e ne e rata ntate kgopolo haholo empa jwale re ile ra sarelwa re kwa taba tsena jwale re ra batla ka nqena hona mo re fumanang empa ka nete re lebile re be re fumana re tla nne go tshwara hangata jwalo ka ha o ntso re amoetse ka jeno o tla nne re amoele ke a tseba re lebile haholo he phomola hantle re bana
fela ha re tlo qoqa ka ntate kgopolo ka jeno tsatsing re tlo tla re bulela bamamedi ba ke ba bue kae okay ka itse ra leboha mme le bole ke to e ba Sotho ba re tsebiseng ka yona mm ee ka nnete ra leboha